Mutongoi wa aka kauntini ya Masaku mwandu Joyce Kamene Kasimbi niwakulya Silikali nene kwithiwa mustalini mbee kuikiithya kana Ilovia inenga wa Mena Mamutha Mwanya nisyamavikia ivinda yailite na undu vailite. Kasimbi aneena ivindani ekomanite na amwe Mena Mamutha Mwanya kuya mwala kauntini ya Masaku ayasya kana amwe animethitwe maithina muno matena leu wa kuya. Daniel Mongelani wa kutolesya kwauli. Mbunge wa kaunti ya Masaku Joyce Kamene Kasimbi aneena wa munyu kavindani kala wakomana na andu Mena Mamutha Mwanya mbee waya na yimwe niwakulya Silikali kuongelanga kithito cha utethesya andu Mena Mamutha Mwanya kwa kumanenga kadi na kukwata mbau masomo na kuikiithya kana asyala mena syana si Mamutha Mwanya nimetha maiwa mustalini mbee wa mandeo. Tiende na umasovya nene wa amwe na komana na asyai mena kana kalemavu lakini uyithia ne kasya etwe na siendo ila twasye ketha no saliva musiai no sovete kaikoiwa kena kiko for long keune chokemwe naende kwa Silikali ne mwailo sisya alamenda cards ukethia iseso thine ya kalatwa nondu be aingi mathimiwe na especially ala special disabilities bataiso tetheka na mbesa ila mailetha mainengwa kila mwai. Ingi Kamene niwakulya asyala mena syana si Mamutha Mwanya kuikiithya kana ni maendeana isuvia na kwiyumilasya kwa wingi kavindani kala mewa masezo taya nikienda syana ithi iwikio kwata kithimo cha mana na kwata tusululu kana wheelchair. Ndiasya iseso thita mbee mwai muthelu balata mbee kuya masinga matu katangi no mundu uteko ya wa mono ilathe yathwe ndiasya ala mena syana na metha mai need wheelchairs ila mwewe tatangasa iseso tathi siasya imo kamaete nondu mami no thimwa ne ndakitali no wote tono kwa no wema tona itha matono kwata wheelchair ile kwitha emeanenesa. Nake Mutongoi wa andu Mena Mamutha Mwanya ukamba wa mwala ni akulya Silikali ilikane andu ndawetekana aingi moni maende na unyama ya mesini kukosa masomo kwa maukwato mbao nthini wa viasala syo valayu waelesya kana ethi wavayoneka utethi wa mituki ni matoneka aingi makasyoka kuvoya maleluni. Kuya alemavu tuiku mesini twasomio twabika klasi 8 masomio mabiko form 4 naende methi wa matena uweso wa kwikia mauya mo maile kwithukuma moene tuyakulya Silikali okwa ndaiya iende na kulilisi ombesa ni kana andu makwate ombesa kana grants matona kuambia business yonini ithio tuyenda kwithiwa twimbate ni kwa mundu alemavu nitutona twinengetwe vina wa kuendea kwa uma tu support na kila mena choke nini kina anduni na ito nitwikwikia biti nondo tuyenda mulemavu twithia ile street ni ukuboya esu ni mbanti na tuyailo mesyoke ingi twikulya Silikali itutethesye nayo ngalikone esu ya business. Daniel Mongela, Mutongoi TV, kumava wa munyu kauntini